अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Teala के फजल से Bugün Allah-u Teala'nın lütfuyla Almanya cemaati Hudam ve Lajna kendi içtimalarını yapmaktadırlar. Ayrıca İngiltere'de de Hudam-ı Ahmediye kendi içtimalarını bugün yine başlatmaktadırlar. Bütün dünyada olduğu gibi değişik ülkelerde de yine değişik faaliyetler devam ede gelmekte ve bu değişik ülkelerde aynı tür faaliyetler süre gelmektedir. Allah-u Teala bütün bu faaliyetleri, toplantıları başarılı yapsın ve her katılan bundan en yüce faydayı sağlayarak bunun amacına ulaşsınlar ve Allah-u Teala bütün katılanları kendi koruması altında tutsun. Kıskançlar ve muhalifler ve kötülerden Allah-u Teala onları korusun. Allah-u Teala'nın lütfuyla her gün bizler Ahmediye cemaatinin ilerlemesini görmekteyiz. Bu ilerleme gittikçe artmaktadır. Farklı ülkelerde insanlar kıskançlık ve fitne yaratanların sayısı gittikçe artmaktadır. Bu kıskançlıklarının artması ve muhalifliklerin olması da kesin olarak göstermektedir ki Ahmediye cemaatinin adımları bütün dünyada ilerlemeye doğru gitmektedir. Bu muhalifler ve muhaliflerin planları esas olarak Ahmediye cemaatinin ilerlemesine neden olmaktadırlar ve bu bakımdan müminler hiçbir zaman üzülmemeleri, sıkılmamaları gerekir. Evet, herhangi bir üzüntü varsa o zaman eğer bu belki de mümin için kısa bir sürede olabilir ve bu da olmalıdır da. Onun bağlılığı, cemaate olan, hilafete ve cemaate olan bağlılığı azalmamalıdır. Onun takva yolunda ilerlemesi hiçbir zaman çöküntüye uğramamalıdır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu konuda öylesine yazmıştır ki, öyle çok şeyler yazmıştır ki, eğer kişi asillikte ve takvada bir yerde duruyorsa bu bir tehlikelidir ve düşünmeniz gerekir bu konuda. Çünkü ondan sonra yavaş yavaş çöküşler başlar.
İşte bu nedenle bizim hanımlarımız, erkeklerimiz, çocuklarımız, büyüklerimiz, हमारे बड़ों को, gençlerimiz हमारे नौजवानों को ve yaşlılarımız, yetişkin üyelerimiz अपने उस दुश्मन esas से लड़ना olarak चाहिए, bu düşman konusunda, आगे बढ़ने से रोके। yani dindarlıkta ve salih amellerde ileriye gitmekten alıkoyanlardan üzüntü duymalıdırlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, ben bir kere daha cemaati uyarmak istiyorum ve sizler इनकी मुखालफतों से गरज न रखो। bu insanların muhaliflerinden üzülmeyiniz. Asalette, takvada ilerlerseniz, ileriye giderseniz Allah Teala sizlerle beraber olacaktır ve Allah Teala bu insanlarla yüz yüze gelecek ve onların hesabını soracaktır. Ve onlar yaptıklarının karşılığının hesabını verecekler. Hiç şüphesiz Allah Teala bu insanlarla, yani takva yolunu tutanlarla beraberdir. Salih amel işleyenlerle beraberdir. Eğer salih ameller, asil ameller ve takva हमारे कदम आगे बढ़ रहे हैं, da adımlarımız ileriye gidiyorsa düşmanlar bize küçücük bir zarar bile veremezler. गुज़श्ता तकरीबन Hemen hemen सवा सदी से 1,5 asırdan beri biz buna şahit olmaktayız. Herkes aynı deneyimleri hissetmekte ve görmektedirler. Düşmanlar हमारे चंद प्यारों की जिंदगी तो वो ख़त्म कर दी। bizim sevgili, saygın olan insanları öldürmüşler ve mallarına el koymuşlardır ama ये buna karşı bu dünyadan ayrılanlar, उनको अल्लाह ताला की onlar Allah Teala'nın rızasını kazanmışlar ve onlara sonsuz bir hayat bahşedilmiştir. Onlar में शामिल हो गई जो दायमी जिंदगी पाने वाले लोग थे। sonsuz olarak yaşayanlar arasına dahil edilmişlerdir. Mali olarak da भी अल्लाह ताला ने, Allah Teala'nın आप में से बहुत सारे यहाँ बैठे हैं, इस चीज़ की गवाह हैं। onların eksik olan ihtiyaçlarını gidermiştir ve birçok burada oturanlar da buna şahit olmuştur. Mali fedakarlıklar, yaptıkları mali fedakarlıklar neticesinde Allah Teala bu cemaati nimetleriyle lütuflandırmıştır ki bunları biz saymakla bitiremeyiz. Eğer üzülürsek, sıkıntı çekersek bir şeyden, कि नहीं, bu düşmanların planından veya fitnelerinden olmamalıdır bu üzüntümüz. के लिए Üzüleceğimiz şey कि ये ना Allah Teala'nın rızasını kazanmakta ve takvada bir eksikliğimiz olmamalıdır. Bununla ilgili olarak üzüntü duymalıyız. Eğer Allah Teala ile sıkı bir ilişkimiz varsa ve ibadetlerimizde Allah Teala'nın rızasını alarak onun nimetlerini çekmekteyiz. Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu gibi Allah Teala onların hesabını verecektir. Hesaba çekecektir. Bütün düşmanların yaygaralarına rağmen sadece yerel olarak değil, gazetelerde, televizyonlarda, bütün dünyada दुनिया में Ahmediyete अहमियत की मुखालफत की जाती olan muhaliflik bugünlerde yer almaktadır. Bu muhaliflikler esas itibariyle cemaatin tanıtımına neden olmaktadır. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam है, कमाया करते थे। bazen bizler de nasıl bizim mesajımız bu insanlara ulaştığını bilememekteyiz. Bir toplantısında vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam कि insanlar geniş sayıda bu cemaate girmektedirler. Görünüşte है neden ve bunun nedeni bilinmemektedir tarafımızca. हमारी तरफ से कौन से वार Bunları मुकर्रर हैं जो लोगों को जाकर bizden बुलाते हैं। ये मैं biz, खुदा ताला की bizden तरफ से एक कशिश onları Allah Teala'ya çağıran kimdir? Esas itibariyle bu Allah Teala'ya ve Allah Teala'nın mesajına çekilmektedirler. Allah Teala buna bir çekicilik koymuştur. Allah Teala bu konuyu cemaate bu çekiciliği vermiştir. İşte bu insanların yönü olup मसीह अलैहिस्सलाम का
दावा और आपकी कुतुब Bu पढ़कर आपकी तरफ हुआ। vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okumak ve onun iddiasını ve mesajını dinledikten sonra tebliğ edenler ve misyonerler tarafından onlara bu mesaj iletildiğinde onlar cemaate ilgi duymakta ve gelmektedirler. लोगों को Bazıları की तड़प देखकर onlar अल्लाह ताला ने gördüklerinde onlara üzüntü duymaktadırlar ve Allah Teala onlara devamlı olarak doğru yolu göstermektedir. İşte bu ऐसे ही insanlar लोग हैं जो किसी herhangi bir gayret vasıtasıyla değil, sadece पैगाम सुन लिया bir mesajı bir yerde dinlemekle veya Allah Teala'nın onları hidayete getirmesi nedeniyle işte vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da belirttiği gibi Allah Teala Ahmediyete karşı imkanlar yaratmaktadır ve bu bir mıknatıs gücüyle çekilerek cemaate gelmektedirler. Bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında da olmuştur. सलाम Onlar fiziki olarak bu dünyada iken hatta bugün bile bu insanlar çekilmektedir cemaate. दुनिया में किसी Onun mesajı bu dünyada सही फितरत herhangi bir kişi tarafından doğru yola ulaştırılmak üzere iletilmektedir. İşte bu सदाकत की एक vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın gerçekliğinin en büyük tartışmasıdır. Bu çekiciliği bugün bile Allah Teala geçerli kılmaktadır. आज भी Bugün खुदा ताला ऐसा hatta फरमाता है Allah Teala öyle imkanlar yaratmaktadır ki वसीम अलैहिस्सलातु vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajına insanlar gelmektedirler. Muhalifliğe rağmen onun nimeti ve lütufları artmaktadır. Bir toplantıda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam muhaliflerin muhaliflikleriyle ilgili olarak Allah Teala'nın इसका इजहार अल्लाह ताला niyeti nedir? Bu bütün nasıl tecellilere indirmektedir? Bununla ilgili olarak ben inna firavuna ve hamana ve cunuduhuma kanu hatein diye bir vahiy almıştı. Bu vahiy ben aldım. Bunun anlamı इसका मतलब ये है कि Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendisi bu vahiyi açıklamaktadır. Sonuç olarak Firavun'un फिरौन की खसलत aynen Firavun gibi olanlar ve aynen Haman'ın nitelikleri olanlar ve onlarla beraber ve onların grupları olanlar, bütün bunlar orada gösterilmiş ve o toplantıda bu vahiyi aldım ve Firavun ve onun insanları düşünmekteydiler ve Beni İsrail tamamen tahrip olacaktır ve biz bunları yok edeceğiz diye düşünüyordu. Fakat Allah Teala bu düşüncede yanlış olduğunu bildirmiş ve aynen bu cemaatin de muhalifler karşı gelenlerin düşüncesine göre bu cemaat tahrip olacaktır diye düşünmekteydiler. Fakat Allah Teala'nın niyeti tamamen başkadır. बस Dünyanın insanları, ister onlar hükümetler olsun veya organizasyonlar olsun, onlar hiçbir şekilde Allah Teala'nın ilahi olarak tayin ettiği cemaati yok edemezler. Büyük firavunlar, hamanlar geldi ama bu dünyadan tahrip olarak gittiler. Büyük kıskanç insanlar geldi bu dünyaya. अपनी हसद की आग में Onlar esas itibariyle बसों kendi kıskançlıklarının alevinde yandılar ve kendi kendilerini tahrip ettiler. Birçok fitneciler, karışıklık yaratanlar geldiler ve onlar kendi hatalarının, kendi kötülüklerinin hedefi oldular. Allah Teala'nın nimetleri nasıl insanların yönünü değiştirmektedir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam biz bilmiyoruz bu mesajlar nasıl oraya ulaşmaktadır diyor. Hatta bugün bile bunlar görülmektedir ve bunların örneği sayısızdır, sonsuzdur. Bu olaylardan bazılarından örnek olarak bahsedeceğim bugün. Bir Ahmedi kardeşimiz Filistin'den rüyamda çocukluğumda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
bana İmam Mehdi'nin एक रोज अचानक askeri olacaksın dedi. Bugün o günden beri ben हजरत सल्लल्लाहु İslami Mesih Aleyhisselatü Vesselam aramaktayım ve ben bir शुरू किए कि शायद को इसका जवाब दे। Hristiyan kanalını buldum ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kötü sözler söyleniyordu. Yine kanalları karıştırmaya başladım. बजाय इसके Birçok kanallarda bunlara cevap vereceğine başka konular tartışılıyordu. Bir müddet sonra MT'yi buldum ve bunlar gerçekçi olan insanlardır dedim ve devamlı olarak bu programları izlemeye başladım. Bu kanal beni dibimden, kökümden sarstı. Şimdi kesin olarak inanıyorum ki bunu biat etmeye karar verdim. Lütfen beni kabul edin. एक हमारे Yine Ahmet İbrahim sahip adlı bir dostumuz, yine Arap ülkelerinden birinde, ansızın अचानक MTA MTA'yı gördüm ve ilk önce isteksizdi ve yavaş yavaş ondan sonra tatmin oldum ve istihara yaptıktan sonra ellezine yubayuna innaka yubayunallah, yani aile üyeleri buna karşı geldi. Ben onlardan क्योंकि वो मौलवियों के जरिए zorluklar görmekteyim çünkü onlar molaların etkisi altındadır. दुआ की दरख्वास्त Benim उनकी नेक तमन्नाएं और दुआएं कबूल फरमाए। benim sebat göstermem için ve onların hidayeti için dua ediniz. Muhammed Abdüllatif sahip Mısır'dan 2 yıl önce diyor, बात है कि टीवी चैनल घुमाते हुए kanalları araştırıyordum. MTA'yı izledim ve प्रोग्राम सुनकर मैं हैरान programları dinledikten sonra hayret ettim ve Kur'an-ı Kerim'in ve hadisin tefsirinde bunlar üzerinde derinlemesine düşündüm ve bununla beraber devamlı diğer mollaların programlarını da izledim ve ondan sonra bana gerçek olan जो आप लोग पेश sizin ortaya koyduğunuz şeydir ve başka insanların ortaya koydukları tamamen yanlıştır. Allah Teala bana hidayet verdi. Ben sade bir insanım. Bütün aile üyelerim bana karşı gelmektedir. Onlar bir şeyi dinlemeye hazır değillerdir. Mollalar onların beyinlerini yıkamaktadırlar. Bütün hidayetleri için duanızı istemekteyim. Allah Teala onun arzusunu kabul etsin. Hasti sahip Mısır'dan biat ettikten sonra sanki yeniden doğmuş gibiyim. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında yaşıyor gibiyim. Birçok konular var. Örneğin Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölümüyle ilgili olarak tam açıkça bilgim yoktu. Fakat bu kaybolan bilgiyi cemaat vasıtasıyla öğrendim. Bütün mollalar bize itiraz etti. Bizim çok büyük bir evimiz vardır. Fakat bunu camiye döndürmek istiyordum. Fakat bunu camiye döndürerek bunu cemaate vereceğim. Mollalar bize itiraz etmektedirler ve bizi kendi kucaklarına çekmek istemektedirler. İstihare ettiğimde bu insanlar Mehdi'yi inkar eden kişilerdir diye ve MT'yi dinledikten sonra bu meselelerle ilgili olarak başka insanlarla konuştum ve onları bu tebliğleri yaptım ve onların sorularına cevap verdim. Geçmiş hükümetlerde yine beni yakaladılar ve bana eziyet edildi ve çok acı olarak bana eziyet edildi. Eziyet edilirken onlara tebliğ yaptı. Ofislerden birisi, bu büyük devlet memurlardan birisi benim sözlerimi dinledikten sonra İsa Aleyhisselam'ın ölümüne aynı şekilde ben de inandım dedi. Ve biz cihatla ilgili olarak sadece savunmakla ilgili olarak inanmaktayız. Bu kişi kişileri Ahmediyetten çeken, alan kişiler kendileri aynı fikirde oldular. Sadece kendi ağına düşmekle kalmayıp ayrıca o yakalamak istediği kişinin de
ağına düşmüş oldu bu kişi. कि इन्होंने जमात के Bu kişiler yani cemaate karşı gelenler सवालात पूछे Ahmediye cemaatiyle ilgili olarak birçok sorular yaptılar. Niçin tebliğ yapıyorsunuz? Ben tebliğ yapmıyorum. Eğer bu insanlar bir şey bana sorarlarsa tabii ki onlara söyleyeceğim. Çünkü Ahmediler hiçbir zaman yalan söylemezler. Şimdi bu özel bir Ahmedi'nin özel bir kalitesi olup Ahmediyet'in sadeliğidir. Dünyada her yerde yalan söylemektedirler. Geçen Cuma hutbemde de bu konuda uzun uzun konuştum. ये हमें भी याद Bizler daima unutmamalıyız ki bu noktayı herkes hatırlamalıdır. अपने एक Bu अजीम खासियत Ahmedilerin belirgin niteliklerinden olup hiçbir Ahmedi छोड़ना bunu bırakmamalı veya unutmamalıdır. Yeni gelenlerde ये मयार का कायम करते हैं bu yüce standartları ortaya koymalıdırlar ve कि हमने झूठ sebat göstermelidirler ve söz vermelidirler ki hiçbir zaman yalan söylemeyeceklerine söz vermelidirler. Çünkü vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat ettikten sonra temiz değişiklik her attıkları adamda takva ve gerçeklik olduğu sürece bu gerçekleşir. Bu her Ahmedi'nin sorumluluğudur ve Ahmediler hiçbir zaman yalan söylemezler. Ve şöyle der, कि अगर bu polisler जारी रखी eğer bunu tebliğ yapmaya devam ederseniz काम लगाकर तुम siz bomba atmaktan sorumlusunuz diyeceğiz. Buna karşı itiraz etmektedirler. Ben bunlara hiç aldırış etmem dedi bu kişi. बीवी को Polisler ondan sonra खामन ने तुझे धोखा benim hanımıma किया है sizin hanımınız Ahmediyete yakalanmış. Hanım da kendi imanında öylesine güçlüydü ki ve ben bir Ahmediyim. Kocamdan önce Ahmedi olmuştum. Bu cesarettir. Bir Ahmedi'nin cesareti olup bu da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğini ortaya koymuştur. Onun takipçileri de bu gerçek ortaya çıkmıştır. Cezayir'den Usama Bey 2 yıl önce cemaatle ilgili olarak hiçbir fikrim yoktu. Bir gün ansızın oğlum bana MT ile ilgili olarak bilgi verdi. Ben buna güldüm. Bir keresinde ev işleriyle ilgili olarak üzüntü duyuyordum. के बारे में Peygamberlerin hayatı ve dini işlerle ilgili olarak düşündüm. Sizin kanalınızı seyrettim ve her şey doğruydu ve तफसीर कबीर Tefsiri Kebir'le ilgili olarak okumaya başladım ve ondan sonra tebliğ yaptım ve bana karşı geldiler ve ondan sonra geçmiş peygamberlerin hayatlarına baktım. Onların da hayatlarında bu zamanda da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bu şekilde itiraz edilmişti. Lütfen benim bir adımı kabul ediniz ve huzurun her talimatına boyun eğeceğim. Tayyip Saab Moraka'dan, Fas'tan kendi अगर ईसाइयों का हयात चैनल El Hayat kanalı olmamış olsaydı ben biat etmeyecektim. काफी अरसे से Ben bu hayat kanalını uzun süre seyretmekteydim. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e öylesine aşağılıyorlardı ki ve Müslümanlar hiçbir şekilde buna karşılık veremiyordu ve kalbimde bunu çok acı olarak hissediyordum ve bir gün Hotbird'de ansızın अल अरबिया मिल गया MTA El Arabiye'yi izledim. हालांकि मैं İspanya'da olmama rağmen Hotbird'den kanalları izlemem ama MTA'de और बाइबल की तहरीफ वगैरह पर क्लास ईसाइयों peygamberlerin günahsız olması ve diğer dinlerle ilgili olarak bilgileri dinlediğimde çok mutlu oldum ve işte ben bunu istiyorum dedim. Bu çok değerli bir konudur dedim ve bundan sonra ben biat mektubumu gönderdim. Şimdi bu mollalar Hudhud, cennet ve diğer का खैर मजे का cinnilerle ilgili olarak söyledikleri तो हंसी आती onlara artık alay etmekteyim ben. Daha önceden bütün bu açıklamaları
dinleyince tatmin olurdum fakat şimdi gerçek bana ortaya çıktı. Abdullah sahip sizin programlarınızı birkaç aydır seyrediyorum. Kur'an-ı Kerim'le ilgili olarak İslam'ın düşüncesinden son derece memnun oldum. Bu çok iyi bilinen bir şeydir ve geleneksel tefsirlerde öylesine lüzumsuz şeyler bulunmaktadır ki mantığa ve anlayışa karşıdır. Örneğin cinlerle ilgili olarak insanlar buna bağlamışlar ve bu şekilde görünmeyenle ilgili olarak bunları zaten ben reddetmiştim. Bazı zayıf Ahmedilerde bilgileri olmayanlar veya daha özellikle hanımlar arasında bu zayıflık vardır hanımlarda. Şimdi bile onlar az olmasına rağmen cahil olanlarla ilgili bazı hanımlar burada da vardır. Onlar da daima düşünmelidirler. Aynı eğitim görmüş bilgili insanlar bunları reddederler. Bir gün Hazreti Adem'in ilk peygamber olmadığından bahsettim. Ve melekler karışıklık yaratacak ve kan dökülecek dediğinde bundan önce insanlar yaşamıyordu. Nasıl olur da insanoğlunda kan vardır? Bu çok tehlikeli bir düşüncedir. Bu idareci bana öyle dedi. Bunları başka kimselere söyleme dedi. Ve ondan sonra MT'yi tanıdığımda, öğrendiğimde yaşayan Allah-u Teala ve nimetleri olduğu Allah-u Teala'yı ve vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ı gönderen Allah-u Teala ve onun bilgisinin gizlilikleri ona nazil olduğunu öğrenince bütün insanların düşüncelerindeki şüpheler gitmelidir ve onların fikirlerini paralize etmelidir. Böylece işte onun içindir ki Müslümanlar ilerlemekte geri kalmışlar ve bölünmelere neden olmuşlardır ve birçok gruplaşmalar olmuştur. Lütfen beni cemaate kabul ediniz. Umman'dan Mr. Yasir yazıyor. 2011 yılında Temmuz ayında gerçeği arıyordum. Şimdi buldum. Müslümanların şimdiki durumlarına bakarak çok büyük bir arzum vardı. Keşke Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tekrar ikinci kez ümmetin ilerlemesi için gelse diye düşünüyordum. Bir kere televizyonu karıştırıyordum. Yine MT'yi yakaladım ve vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in resmine bakarak sanki bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gibidir. Son derece bana mutluluk verdi. Bir kişi vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle ilgili ve Deccal'la ilgili olarak bilgi verdi. Ben bu fikre karşı geldim. Fakat o zamanda saat 2'ye kadar devamlı MT'yi izledim ve benim sevgim vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e ve cemaate olan sevgimi arttırdı. Allah-u Teala beni bu yola götürdü ve lütfen beni kabul ediniz. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in kitapları, tefsiri Kebir, 2. Halife Hazretleri'nin tefsirini okudum ve son derece hoşlandım. Sizinle tanışmak istiyorum diye bana yazıyor huzur. Bunlar sadece biat etmekle kalmayıp bilgilerini de arttırmaktadırlar. İşte bu insanlar Ahmedi olarak doğanlar, Ahmediyete de onların kanındadır. Bilgimizi arttırmaya gerek yoktur. Takva yolunda ilerlemeye gerek yoktur diye düşündüklerinde bunlar için üzülmemiz gerekir. Bir hanım var diyor huzur. Elfan sahiba. 2 çocuğu var. Norveç'te oturmakta, Kürdistan'da. 2006 yılında MT'yi gördüm. Sizin konuşmalarınızı ve İslamiyet'le ilgili olarak tefsirleri duyunca ondan sonra bu televizyonun numarasını unuttum. El Havar el Mubaşir, Kur'an-ı Kerim'in
tefsiri, sizin konuşmalarınız çok etkiliydi. Programın sonunda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmi gösterildi. Hiçbir şekilde şüphem olmadı. Niçin dedim, bunu daha önce bilmiyordum. Peygamberlikle ilgili olarak biraz tam olarak kesin olarak düşünmüyordum ama şimdi tam olarak İmam Mehdi'nin gerçekliğini anladım ve şimdi ben buradan görev almak ve bu yolda çaba sarf etmek istiyorum. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koyduğu asil bir cihattır. Bu Kur'an-ı Kerim'den ve hadisten ortaya koyduğu cihadı bu çağda ortaya koymuştur. Bu sadece erkekler için değil, erkeklerle beraber kadınlar da bu cihatta rol almaktadırlar ve gerçekten almaktadırlar. Bilakis onlar daha aktiftir, erkeklerden daha aktiftir. Hüseyin Muhammed Salih sahip Cezayir'den şöyle yazıyor bana, 10 yıl önce İslam'la ilgili olarak fazla bilgim yoktu. Herkesin bildiği kadar bilgim vardı. Birçok problemlerim vardı. Hala Kur'an-ı Kerim'i okuyarak anlamaya çalışmaktayım. Bir gün televizyonun önünde oturuyordum ve dini programları aramaya çalıştım. Sonra MTA'yı gördüm. El Havari Mübaşir, konu ve bilimsel olan kişiler, oraya katılanlar, bütün dinlerle ilgili olarak İslam'la olan bilgileri çok etkiliydi. O andan itibaren ben Ahmedi hissettim. Birçok Arapça ve Fransızca magazinler okudum. Sizin hutbeniz benimle Tefsiri Kebir'i download yaptım. Böylece insanlarla ilişki kurmam daha kolay olacaktır. Ve bir adımın gecikmesinin nedeni ben kendimi Ahmedi hissediyordum fakat biadın şartlarına ben karşı gelmeyeyim diye düşünüyorum. Lütfen bana dua ediniz ki Allah Teala gerçek hidayet ve sebat versin. İşte bu cümleler yeni gelenlerin ifadeleridir. Birçok eski Ahmediler, büyük Ahmedilerin nesilleri, onlar da bu düşünceyi, bu üzüntüyü taşımalıdırlar. Biz nasıl biat ettik ve bizler nasıl buna boyun eğmeli ve yerine getirmeliyiz? Ondan sonra ancak gerçek Ahmedi bizlere denilebilir diye üzüntü duymalıdırlar. Nasır Bey, o da bir Arap'dır. 4 yıl önce diyor, ben gerçeği aramaya başlamıştım. Sunni, Şii, Nasiri, bütün tartışmaları dinledim. Onlarla Şinasiri de Şiilerden 12 imama inananlardandır. Ben onların tartışmalarını dinledim. Sünnilerin tartışmaları daha güçlüydü. 3 ay önce tesadüfen MT'yi buldum. Hani Tahir sahip benim dikkatimi çekti ve cemaate olan ilgim daha da arttı ve ondan sonra cemaate karşı olan yayılan şeyler esas itibariyle bütün Ahmediyete karşı olanların kitabına dayanmaktadır. Bu insanların davranışları, Ahmedilere karşı gelenlerin davranışları beni etkiledi. Çünkü onlar vasıtasıyla Ahmediyete ilgim başladı. Onlar kötü dil kullanmaktadır. Din konusunda hiçbir zaman başka insanlara eziyet edilmemelidir. Çünkü bizim atalarımız Şii idi, Hristiyan idiler. Ben daima eğer ben gerçeği bulursam gururlu, kibirli olmamam gerekir ve dua etmem gerekir. Bu peygamberlerin durumudur. Hani Tahir sahibin verdiği bu tartışmalara tamamen katıldım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak bana bilgi veriniz ve böylece ben hidayeti bulayım. Irak'tan Garip Muhammed sahip 3 yıldan beri MT'yi izlemekteyim
Ve ondan sonra istihare yaptım fakat hiçbir zaman rüya göremedim. Hala istihareye devam etmekteyim. Fakat bir kişi rüyamda bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sizi hatırlıyor dedi. Ve ondan sonra beni birisi aldı ve bu çadıra gir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le el sıkış dedi. Ben bir tepenin üstündeki çadıra girdim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le el sıkıştım. Başka bir yere giderek yine onunla el sıkıştım. Hayret ettim. Bu nasıl olabilir? İki tane Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olabilir. Başka çadıra girerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekildeydi. Onun boyu birazcık daha da kısaydı. Ondan sonra tatmin oldum ki şimdi biat ettim. Şimdi biat etmek istiyorum. En güzel şey cemaatte bütün farklı ülkelerden, başka renklerden hiçbir ayrım olmaksızın cemaate gelmektedir. İşte bu bütün din ülkelerin, milletlerin bir araya gelmesi Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in en büyük görevlerinden biridir. Halit sahip, Ahmedi olmayan birisi cemaatle ilgili olarak bana bilgi verdi. Bu insanlar vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem Hindistan'a geldiğine inanmaktadırlar. Onlar bazı noktalardan bahsetti. Ve ben tatmin olmaya başladım ve ondan sonra MT'yi görünce daha da tatmin oldum ve ben biat etmek istiyorum dedim. Deli mi oldun dedi o adam. Kalbim tatmin oldu ve ben biat etmek istiyorum dedi. Daha önceden sadece vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in resmini görmüştüm ve tamamen onun gerçekliğine inanmıştım. MTA vasıtasıyla İslamiyet'in gerçek manzarası, Kur'an-ı Kerim'in tefsirini öğrendim ve ayrıca zamanın imamını öğrendim. Bir yıl önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni yüzümden öptü. Ve hükümetlerle ve liderlerle ilgili olarak şikayette bulundum. Sizler bizim gözlerimizi açtınız ve bizleri karanlıktan nura çıkarttınız. Cezakumullah. Benim arzum bana yazıyor diyor huzur. Keşke sizin elinizden biat etsem. Benim arzum budur. Yine başka bir olayda daha birçokları var diyor huzur. Afrika, Gambiya'dan emir sahip Bara bölgesinden yerel amir tarafından tebliğ programı vardı. Aliyu Komara sahip ile ilgili ilişki kurmuştuk Afrika'da. Onlar bazen Ali ise Aliyu derler ona. O cemaatin inançlarıyla ilgili olarak devamlı olarak bu konuları konuştuk. Ve başkan, niçin Allah-u Teala'dan hidayet istemiyorsun? Ben de sizin için dua edeceğim. Öyle ki aynı gece 25-26. Günde türbanıyla bir kişi onu kendisine davet ediyordu ve buraya geldi diyordu ve hidayet buradadır. Sabahleyin bana bu rüyayı anlattı ve bu gördüğüm yaşlı insan rüyamda İmam Mehdi'ydi. Çünkü onun fotoğrafını daha önceden magazinde görmüştü. Tebliğ esnasında ve ondan sonra biat formu aldı ve bunu tamamen okuyun dediler ona. Ali Komara sahip bunu okuduktan sonra ben daha fazla bekleyemem dedi ve hemen onu imzaladı ve cemaate girdi. Fil dişi sahillerinden emir sahip Niyakara köyünden büyücülük yapıyordu. İnsanlara büyü yapıyordu. O dindar bir kişiyle karşılaştı. Ben İsa Nebi'yim. Misyonere geldi ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in fotoğrafına bakarak bu kendisini Nebi İsa olarak tanıtıyor dedi ve hemen biat etti.
O yaptığı bütün bu sihirbazlıkları, büyüleri bıraktı. Daha birçok örnekler vardır ki bu da açıkça göstermektedir ki Allah Teala nasıl bu insanlara doğru olan, dindar olan insanları hidayete erdirir. Muhaliflerin bütün gayretlerine rağmen, onları yanlışa saptırmalarına rağmen Allah Teala değişik imkanlarla insanları devamlı olarak hidayete erdirmekte ve erdirecektir. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını dinledikten sonra orada bir çekicilik vardır ve bu kalplerinde yaratılmıştır ve Allah Teala'nın lütfuyla cemaatin ilerlemesi onların bizim yaptığımız gayretlerden daha fazladır. Bu Allah Teala'nın lütfudur. Bizim çalışmamızdan daha fazladır ilerlemek. Bir gün inşallah bu en yüce mükemmelliğe erişecektir. Bu ilerleme bizim dikkatlerimizi şu noktaya çekmektedir. Bizler kendi durumlarımızı da düzeltmeliyiz. Cemaate de gelenler ve onların nesilleri, cemaati kabul edenler, onlar için neler yapmalıyız ve neler yapmalıyız ve bizim standartlarımız ne olmalıdır? Söylediğim gibi Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, eğer sizler geriye gidiyorsanız düşünmeniz gerekir. Eğer geriye düşüyorsanız daha da uzaklaşırsınız. Biat ettikten sonra bizler yapacağımız şeyler nelerdir? Bizler daima bunların üzerinde düşünmemiz gerekir. Bu sorunun üzerinde durmamız gerekir. Bazılarının bazı şeylere devam etmemiz gerekir. Bazı kelimeler Resul-i Ekrem vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleriyle bahsedeceğim. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şeriatın iki bölümü vardır, iki açısı vardır. Bu korunması çok önemlidir. Bunlardan Allah Allah-u Teala'nın hakkı, ikincisi insanoğluna olan haklardır. Allah Teala'nın hakları, Allah Teala'yı sevmek, ona itaat etmek, ibadet etmek ve Allah Teala'nın vahdaniyetine inanmak, onun niteliklerine, onun sıfatlarına bir şeyle, başka bir şeyle onu paylaşmamak. İnsanlara olan haklar hiçbir adaletsizlik, yalan, kandırma olmamalıdır. Hiçbir şekilde bir bölücülük olmamalıdır. Bunlar iki kelimedir, iki cümledir ama bunlar gerçekten son derece uygulamaya geçildiğinde çok zordur. İşte bugün Ahmedilere verilen bu görevdir. Bu kolay bir görev değildir. Bu hazır Ahmedi olmayanların yedikleri hazır yemek helva gibi değildir. Allah Teala'nın lütfuyla bu insanlara geldiğinde ancak bu kök bulacaktır. Onun için daima Allah Teala'ya dönerek onun nimetlerini isteyiniz. Bizim adımlarımız geriye değil, daima ileriye gitmelidir. Takva yolunda ilerlemelidir ve daima Allah Teala'nın lütfu bizimle beraber olmalıdır. Ve şöyle diyor, bazı insanlar çok kızgın olurlar, çabucak kızarlar ve heyecana geldiklerinde onların kalpleri temiz olmaz, dilleri de temiz olmaz. Kişi kızgınlık altındayken ne onların kalpleri temiz ne de dilleri temiz olur. İşte biz bunu görmekteyiz. Birçok kavgalar, birçok kötü düşünceler, İşte bu kıskançlık, kalpte bulunan kıskançlıklardan ve dilin o şekilde kötü olarak kullanılması, bu bir müminin veya dindar bir kişinin diline benzemeyen bir şekilde kullanılmaktadır. Kendi kardeşine karşı düşmanca ve kıskançlıkla davrandığında bazı insanlar çok seks etkisindedir. Bunun etkisiyle Allah Teala'nın sınırlarını aşarlar ve kötü filmler seyrederler ve onun gibi televizyonda kötü şeyler izlerler ve onları seyrederler. Bunun sonucu da
bu seks ilişkileri ortaya çıkar. Özellikle gençler bunun üzerinde düşünmelidirler. O şöyle der, kişinin ahlaki durumu düzelmediği sürece onda gerçek iman olmaz. Kişiyi nimetlendirilenler arasına ve kalbinin nurlu olanlar arasına katılamazlar. Bunun üzerinde çok düşünmeliyiz. Biz söz verdik. Dinde ilerleyeceğimize söz verdik. Mükemmel iman bu şartlar yerinde olmadığı sürece gerçekleşemez. Gece ve gündüz çok sıkı çalışmalıyız. Allah-u Teala'ya inandıktan sonra kişi ahlakını düzeltmeli, davranışlarını düzeltmelidir. Eğer sizler bir tek Allah-u Teala'ya ibadet edeceğinizi ve söz veriyorsanız kendi davranışlarınızı da düzeltiniz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu zamanda belki standartlar çok yücedir. Fakat şimdi bile bizim durumumuz nedir? Bugünkü durumumuz nedir? Analize etmeliyiz. Birçok kişiler kötü duyguları vardır insanlara karşı. Onlar da kendi kardeşleriyle ilgili olarak iyi fikirleri yoktur. Küçücük işlerle, küçücük konularla ilgili olarak kötü konuşurlar. Ve birçok zayıflıklar bu kişiye artırılırlar. Aynı zayıflar o konuşan kişiye atfedilirse ondan sonra hiçbir şekilde bundan hoşlanmayacaktır. Onun içindir ki ilk yerde gerekli olan mümkün olduğu kadar kendi kardeşlerinize karşı kötü fikir taşımayınız. Daima iyiliklerle dolu olunuz ki bunun sonucu karşılıklı sevgi ortaya koyulacak ve böylece karşılıklı gücünüz de güçlenecektir. Kıskançlık ve zayıflık nedeniyle bu güçler üstün geldiğinde düşmanların kalbinde de yine kıskançlık varsa, bizim de aynı fikirleri, aynı düşünceler kalbimizde varsa, o zaman nasıl bir farkımız vardır? Eğer bir kişi ölüyorsa, kimse ona dikkat etmiyorsa ve ileriye çıkarak onun iyiliği için çalışmıyorsa ve acı çeken bir kişiye bu kişinin iyiliği için bir şey harcamıyorsa, aynen bir hadiste de zikredildiği gibi bir komşunun iyiliğine dikkat eden, yine bir yemek pişiriyorsanız biraz daha ilave ederek başka komşularınıza da verin. Daima onlar kendi yemeklerini düşünürler. Fakat başkalarını düşünmezler. Bütün kardeşleriniz uzak yaşamış olsalar bile, uzakta oturuyor olsalar bile hepsi sizin kardeşlerinizdir. Kendi durumunuzu düzelttikten sonra hiç şüphesiz bu kendi görevlerimizi gerçek Ahmedi olmanın ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine dönebiliriz. Yeni gelenler de biatın en yüce makamına ulaşırlar ve eski Ahmediler, kendi görevlerini unutanlar da bu şekilde biatın şartlarını yerine getirerek vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden yaptıkları biatı hatırlayarak bütün bu şartları yerine getirerek biatların şartlarını yerine getirmeye çalışmalıdırlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinin nedeni ve muhaliflerinin itirazlarıyla ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der: benim gelişimin iki nedeni vardır. Müslümanlar için gerçek dindarlık, asillik ortaya konulmalıdır. Onlar öyle asil Müslüman olmalıdırlar ki Allah-u Teala'nın da istediği gibi olmalıdır. Hristiyanlar için hacı kırmaktı benim gelişimin amacı. İnsanların yaptığı Tanrı görülmemelidir. Allah-u Teala'ya sadece Allah-u Teala'ya ibadet etmelidir. Tek Allah-u Teala'ya ibadet edilmelidir. Ve niçin bu insanlar bana itiraz etmektedirler, bu muhalifler? Özellikle Müslümanlar arasında niçin itiraz vardır? İki amaç: Allah-u Teala'nın vahdaniyetini ortaya koymak
Niçin bana itiraz edilmektedir? Unutmasınlar ki bu görev और दुनिया की गंदी जिंदगी के साथ होंगे bu kötü, pis hayatta ortaya konulan işler yok olacaktır. Muhalifler unutmasınlar, onlarda münafıklık vardır. Bende eğer münafıklık varsa और इस दुनिया की bunlar ख्वाहिशात dünyevi zevklerdir. शहर से Bu esas itibariyle kendisini kişi öldürür. कभी काम Bir yalancı hiçbir zaman başarılı olabilir mi? इन अल्लाह ला यहदी मन हुआ मुसरिफुन कज़्ज़ाब Hiç şüphesiz Allah Teala yalancı olanları हद से बड़ा हुआ और सख्त झूठा ve कज़्ज़ाब की हालत sınırları aşanlara başarı yolunu göstermez. लेकिन जो काम Bu अल्लाह ताला के जलाल और उसके रसूल की बरकत Allah Teala'nın yüceliğini, peygamberin yüceliğini ortaya koymak için yapılan नहीं हाथ का लगाया हुआ पौधा हो ve Allah Teala'nın eliyle ekilen bu fidan melekleri tarafından मेरा सिलसिला korunacaktır. Bunu kim yapabilir? Benim işim mi? Allah Teala nurlandıracaktır. Eğer और यकीन bu Allah Teala'dansa hiç şüphesiz Allah Teala'dandır. Bütün dünya muhalif olsa bile Allah Teala bunu yeşertecek ve Allah Teala'nın melekleri onu koruyacaktır. फरमाया अगर एक Bir kişi dahi hiç kimse bana yardım etmese bile yine de eminim ki bu görevle अब ये देखें अल्लाह ताला cemaat ilerleyecektir ve bu örnekle göstermektedir ki Allah Teala bunları nasıl kişinin kalbine yerleştirmektedir. Kişi मेहदी के सिपाही हो और बड़े İmam Mehdi'nin askeri olacaksın diye o insanın kalbine yerleştirmiştir ve çok uzun yıllar sonra İmam Mehdi'nin geldiğini öğretmiştir. İşte Allah Teala bunları yaratmaktadır. Bunun anlamı budur. Eğer hiç kimse bana yardım etmezse Allah Teala yardım edecektir demiştir. Ve bu cemaat başarılı olacaktır. Bunun için kendi durumumuz üzerinde durmalıyız. Ben muhaliflere hiç aldırış bile etmem. मैं इसको भी अपने सिलसिले की तरह Ben bunu gerekli olarak, cemaatimin ilerlemesi için gerekli olarak görüyorum. Hiçbir zaman Allah Teala'nın tayin ettiği bir peygamberin gelip de bunu herkes severek kabul etmesi mümkün değildir. Bu dünya çok tuhaftır. Belki kişinin मगर दूसरा का पीछा नहीं छोड़ iyi वो तो gerçek niteliği olabilir ama diğerleri devamlı kritik ederler. Şimdi o bizim cemaatimizin ilerlemesi öylesine olağanüstüdür ki der bazen 400-500 kişi 10-15 kişi her gün cemaate girmek için biatlarını göndermektedir. Buraya gelenler bunların başında bunlardan ayrı kişiler buraya gelerek cemaate katılmaktadır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam zamanında da durum böyleydi. Şimdi bu kabul etme dalgaları bütün dünyaya yayılmıştır. Ahmediyeti kabul etme dalgaları. Bazen ज़्यादा बढ़ जाती है her gün 500.000 kişi cemaate katılmaktadır. Bu Allah Teala'nın yaptığı şeydir ve Allah Teala bizlere bu अपनी बैत का और इस सिलसिले में शामिल होने buna tam hakkıyla yerine getirelim ve bunun bir parçası haline gelelim. Sonunda diyoruz एक नहायत आरफाना दुआ पेश कर Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın çok yüce bir duasını söylemek istiyorum. O kendi kalbinin durumunu ortaya koyar. फाजिल और तबाहियों का जिक्र था हो रहा था मजलिस में आपके Zelzelelerle ve tahribatla ilgili olarak şöyle demişti. Bizler daima dua etmekteyiz. Allah Teala bu cemaati korusun ve Allah Teala onu insanlara aşikar etsin ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın gerçek peygamberidir ve o Allah Teala'nın varlığına son derece inanmaktadır. Allah Teala'nın yüzü insanlara gösterilmiştir. Bu onun yüzü insanların kalbindedir. İnşallah bugünlerde मैंने कहा कसरत से felaketler vardır. Onlara baktığımızda eğer insanlar रसूल को पहचान Allah Teala'nın peygamberini kabul ederlerse Müslümanlar da onlar da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığını kabul ederlerse onu böylece geçmiş büyük şanlarını yine yeniden dönecek ve Allah Teala'nın vahdaniyetini tam olarak ortaya koymuş olacaklardır.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر